Lutino kwan makato 100,000 i Uganda ma gutimo peny pa klas 6 mi senior i mwaka mukati gukato peny maber me cito i university ki dong rwom kwan mukene ma malo ma lube ki adwogi peny ma kiyaro tin ceng ang'wen. Watye ki ripot i kom lok man ki mukene matut i lok ang'eya ma ocwiny. Lakeli aye. At least the one thing Fena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti-economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in four fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Kijwalo woko adwogi peny pa klas 6 me senior me mwaka ma ukato ni. Receives the UACE, Uganda Advanced Certificate of Education Examination result. Mon ma i Gulu District miti gamente oten korgi me bedo ma rom aroma ki co. Bene aneno speaker be pe poko, koni laco, koni dako, wan councillors weng ka caa ni oromo, aneno dano weng loko maber. Ka dong wegi lei ma i Parombo Sub-County i Nebbi District gitye ki lworo pi lakodi anyai mo m'ocako camo romi mapol i area ma megi. Gibino gigam gikayo rombe eni gi, moko ginego, gigamo pi ko rimo mi kumgi gicwio. Amoro tutwal tin ceng ang'wen nino dwe 7 me dwe mi 3 mwaka 2024, ania Sunday Akumu. Ajoli ineno yub me lok ang'eya ma ocwiny kor ki kor i komedi cawa 2 ma otieno, itye ka neno Wan Luo Television. Gang kal me pwony ki tuko ki dong dul ma loyo piny i Uganda man Uganda National Examination Board, UNEB, yo macek tin guyaro adwogi peny pa klas 7 me senior ma gutimo peny ma agikki man UACE i mwaka ma ukato ni 2023. I kom lutino kwan 1,600 ma gutimo peny man, lutino kwan makato 100,000 ukato peny maber me cito i rwom kwan mukene ma dit i university ki dong mukene mapol. Minista pi lok kum pwony ki tuko i Uganda man mego Janet Kataha Museveni aye oyaro adwogi peny man tin, yub ocakke i cawa 5 ma odiko ki i State House Nakasero i Kampala. Wanen kong ripot man ki per tere ducu. I kare me yaro adwogi peny man pa klas 6 me senior me mwaka 2023 ni, gang kal me pwony ki tuko oyaro atir ni 73 i kom 100 pa lutino kwan ma gutimo peny i mwaka m'ukati gukato woko peny man maber. Receives the UACE, Uganda Advanced Certificate of Education Examination result. Ka bene iporo lutino kwan ma gutimo peny i mwaka m'ukati ki mwaka ma ukato ca ni, wel lutino kwan omedde ki pacent mabor tutwal, pien ni mon lutino kwan ma wel gutimo peny i mwaka man ni obedo pol loyo lutino kwan ma con ca ni, ki lutino kwan ma romo kato 12,663 kulu i mwaka 2023. UNEB reported that the process went smoothly, similar to the previous two exams whose results we had already made public. This gives us all reason to express our gratitude to the Lord for his faithfulness indeed. Having more learners taking sciences at this level will provide the desired pool of candidates to take science-based courses at the university and tertiary levels. I'm also pleased to note an improvement in biology at the UACE, as well as a marked rise in principal passes at this level. In order to sustain these gains, we need to see more commitment from our teachers. Please remember that teaching is a calling, and its rewards and joy are in the success of your life. Therefore, our system must figure out ways of enabling and empowering the girls to realize their full potential. Please note that the government will support those learners who had been under the USE program. Also to be noted further is that this is a one-off exam. To the pride of UNEB and the Ministry of Education and Sports, to our God all the glory and honor. Thank you. Karan ma dit pa dul me UNEB kuwaco ni mon lutino kwan ma gukato peny kono obedo pacent 99.1 ma giromo kato kono ka nongo ka timo peny mukene i rwom me kwan ma malo i kin university ki dong rwom kwan mukene. Wel lutino kwan ma gunongo principal pass adek obedo 52,452. Principal pass aryo obedo 28,191. Principal pass acel obedo 18,624, ka dong subsidiary acel obedo 9,224, ka dong lutino kwan ma oporo obedo gin 496. Mon ma gitye i Gulu District guworo dwangi i nyim yub me kwero nino ma wi lobo ku ludyero me kwero nino pa mon bedo nindo 8 me dwe mi 3 i mwaka ducu. Mon ma gitye i district man mito gamente omed ker pa mon wek odwok piny rwom me bal, ki dong bene rwom me tim ger me paco ma bedo ka timme kare ducu i kin mon ki co ma lubbe ki lok kom ker me limi. Lutela ma kono ocung pi mon magi i rwom mapat guwaco ni mono pire tek ni mono mon obed ki tela me ot ki bene tela mukene i rwom ma malo wek gijuk rwom me kuku kuku me paco ma timme mapol tutwal i kin dhanu man mon ki co ma gitye i lobo Uganda. Lacoc ma mewa man Ismail Jacob Jones keli matute kombeddi i yub me lok ang'e ma ocwiny. I mwaka ki mwaka, nino dwe 8 me dwe me 3 tye nino pa mon ma kikwero i wi lobo ducu. Man obino yo ng'e kacokke madit pa UN ma kitimo i kare ma ukato ang'eny. Lutela ma mon ma i Gulu gineno ni myero kimedde ki jingo kor mon wek okony dwoko piny peko mapol ma i kine tye iye peko me kuku kuku ki dong turo twero pa mon. Caroline Rose Adong, en tye karan ma loyo lok kum lim, dok en bene tye kancila ma cung pi mege ma gitye ki ng'olo i kancil me Gulu City. Maro ma co wa ki mon weng, dhanu weng lulok, wa ka oo i caa me miyo tam. Bene aneno speaker be pe poko, koni laco, koni dako, wan councillors weng ka caa no oromo, aneno dhanu weng loko maber. Waco ni tye ki myero pien ka awinyo comment nyo lok ma nongo dhanu loko, pwoc mogo ma kimiyo, ma kiwaco ira, kit ma nongo an atye ka tic kwede, ci angeyo ni jo mapol ma gitye ki miti me an me cung woko macalo lawang lungolo myero bene acit ngo ka cung pi mege mukene ni ma pe dong pi lungolo keken, ci angeyo ni gitye ki miti me neno ber pa telana. Adong uwaco ki Wan Luo TV ni kun udong mwaka 2 me keto yer mukene i lobo man, mon mapol gitye ka penyo en ng'o ma gitim wek gidony i tela. Vicky Atim, lalub kor won kom LC5 me Gulu District, dok bene tye karan ma loyo lok kum lim, yie yom tutwal pi kubbe ma gitye kwede ki lutela ma co i kum kara man. Pien kumene dong dhanu wang' uyabo, pe kit acol ma gineno wai ni tela obedo gin pa co keken. Wan macalo i Gulu District, pole wakonye. Lutela ma co ma watye kedgi ni gikonyo bene korwa, pien dong cik omio tye ni kimi kero ki mege bene, ci gin bene dong gineno wang' dano dong oyabbe, pe kit acol ya. Obedo watye dic mo tutwal ma wan macalo lutela ma mege wanongo, aneno tutwal calo i Gulu District. Ki dong ineno lutino kobedo ka in ineno nongo walok i fees ngo nongo ocung kom mege, ci oweko ada wan waneno ni mege myero dwangi kiwiny i kom peke ma diyogi. Ma cocok i Gulu District ka wawinyo jami ma tye ka timme, tutwal i kom lutino anyira ma matino, lok me defilement tye matek adada, ma eni gudo wan mege, ci omyero wacwal dwon pa mege wek owinye ni wek lutino eno ma nongo kinywarogi ni gunong ngol matir. Christine Olok Ang'eyo, lalub kor meya me Gulu City, dok bene en etye kancila ma cung pi lutic, ie pe yom kit ma mon gitye ka terogi i dog tic matino i kum kare man. Gin acel ma tye pud matek macalo an lawang' lutic ma atye ka experiencing en aye ni ka anongo cases mogo me nywaro mege mogo ma gitye i dog tic. Icako wot ka neno me neno ni lok eno ni owoto tum maber, ento pole nongo lutic ma mon gimaro juko wan no. Gigoyo cing giwaco ni, "Aa, mego, lok wa ni dong wan wabityeko ki ladit tica. Pien ka koni in ibino, iwe iri tal, ci giriema." Eni nyuto ni ngo? Eni nyuto ni lworo pud tye i cwiny wan macalo mege. Ang'eyo waco ni mon mapol kitye ka nywargi i lok me vur, ka mukene bene gitye ka keme ki peko lok me cul, ma inongo ni ginongo cente matidi ka iporo ki pa co i tic marom ma nongo gin gitye ka timone. Kwanyo cawa eni me ciko mon me wacigi ni meno wun wutye ki twero ma rom aroma ki co. Ento nongo bene wagwoko cikwa ma kaka ominiwa ni meno wamiyo woro i gang. Ento miyo woro i gang pe tyen lokke ni myero gitur twero pa dako. Dong atiyo ki kare eni bene me lwongo mege weng wek ibin iwiny lok mabeco ma miyo iwa kero me doro gangwa ki me doro gamente. Kit macalo pol pa anywali me Uganda man weko gideno can tutwal ka ce nen kiwekogi woko i kop me dongo lobo. Phoebe Ayo Janet Obol, lador ot pi gamente me tedero me Gulu District, tye ki gen ni ka ce nen kiketo lok me dongo lobo i kom mon, ci bikonyo me cobo peko mapol. Gang kwan calo rwom me primary wa ki secondary, en aye kare ma lutino gigedo kede tekcwiny nyo confidence. So, ketogi i lok me debate kede rwom me primary kede rwom me senior, cuko cwiny lutino anyira, pe anyira keken, wa lutino awobe bene, me bedo ki tekcwiny. Jami mukene ma watiyo i kwowa ka dong wadoko ludongo, nongo gicako gedone i kare ma wan pud watye lutino. Ma nyuto debate gin ma pire tek. Ayo bene tye ki gen ni ka ce nen kijingo kor mege, man bikonyo kit me dongo Uganda ki dong konyo dwoko piny peko mapol ma mon giwok ki iye. Me tela cuko cwiny mege mapol, kombeddi dano ma gineno an calo labol ki tung botgi, ma kare ki kare nongo gitye cok keda. Watye ki mege nyo lumege ma bene gitye speakers i lower local government, calo i Baico watye ki lamego, i Patiko bene watye ki lamego, wa ki jo mukene ma pe gitye speakers. Gineno an calo ni cuko cwiny madit tutwal botgi, wa lutino kwan mukene ma gitye i cukul. Lubar me kwero nino pa mon me mwaka man tye ni kinen yo me jingo kor mon dok bene kimed kergi, kun kicung matek kit me tyelo kor mon ki lutino anyira. Pi Wan Luo TV i Gulu City, an Ismail Jacob Jones. Kit lee tim ma pe kiniang iye maber tye ka camo lee i agwoka paco mapol i Parombo, kabedo ma tye i Nebbi District. Ma lubbe ki lok pa lwak me tero kede lutela ma kuno guwaco bot luco lok ang'eya. Lutela tedero ma i Parombo Sub-County ma tye i Nebbi District guwaco gitye ki lworo matek pien ni pe kiniang i kom lee man obedo ngo, ento pol tye camo romo pa dano ma gitye i kin paci, tye kelo lworo bot lupur ki bene lworo i kom dano mukene ma gikwo ni pien pe kiniang kit lee ni obedo gin ang'o. Kinongo ma kore ki dong dul kum lee ma nongo en ocamo dong i kore. I lokgi bot lucoc pa Wan Luo Television, lutela ma i kabedo man guwaco ni mono kodi lee eni monyo paci pa dano ki dong bene kabedo me gwoko lee pole i ru piny ki bene dyewor ma nongo dano nino pe kiniang ko lee ni tye kit lee ang'o. Ento matut wanen ki bot John Paul Opio, en tye Parombo Sub-County man i Nebbi District. Jurutela mi Parombo Sub-County, Nebbi District ne giwacu, lee ma jung'eyo katherene ungo, eni bino diewor maling', man bicamo urombe migi kud i dwol. Ocayo Richard, jawi kom LC8 mi Pataka Ondier Village i Parombo Sub-County, Nebbi District wacu ya, lee eni cweo remo man kwa gavmente ni sawa ba tien lembene. Peko pa lee ma yenyo nyoth nyoth kwa kinde mi saa 11 mulara 12. Ma lee eno ke pol pare eyenyo bikawo kwa rombe. Emake ng'ute, ecame ngo, ento enwang'o rombo re dong uvuto mutho. Peko ma eni wakwao gamente. Lee eno kudu giai Pakia, kudu giai Kania, neno kumgi tek, ento ginwang'o dong avojo rombo kende. Remo mi kume nwang'o nang'o ecwio zo. Eni peko ma watye kude. i village para. Dong gamente maka unen ku tego, man ju mi park kutem ning'io leya eno nyo eai park, nyo etie park, kud nyo epe i park, ka epe i park, eai ku kani? Rom can Edison jawi arado mi Parombo sub county uwacu lembe ni weko dhanu ma pol i ng'eng' ma tuc. Urombe m'utie kabedo ma mwa m'utie within Parombo sub county, copo bedo namba ma nyo dong mi tundo biritin nyo kaka 100 nyo 200. M'inwang'u nya leya eno ne dhanu gilwong'e nya etie azenzo. M'inwang'u nya k'ebino enwang'u ka m'urombe tie ie, pare cwio rimo migi ca. K'ecwio nyo kadi 100 inwang'u nya kugweno junwang'u githo zo. Inwang'u nya ka nyo ecwio i kabedo acel, nino mukende inwang'u nya ecidho i kabedo mukende, inwang'u kumae nya ecwio marom. So inwang'u nya sometime dhanu dong gineno kumae nya piny ang'o m'ube tie ka nego rombo kumeni eni. Awinjo jadit acel m'uwacu kumae nya wok woko. Lee ni ineno kite mi nen pare ca. Saa moko eyenyo nen ve, dhoge yenyo nen ve gwok. Ento inwang'u nya nen pare ayi mandha ca, inwang'u yenyo nenere ngo. Pi ni kum nya ebedo kwiny, emito ngo enen dhanu de. So ka m'uketho kawoni eni ni kum lem m'ubetimre maeni dhanu de doko lwor. Lawrence Okecha, jawi kom LC3 mi Parombo sub county, uwacu eni wang' mir adek ma lei eni ubino ni camu lei migi kende kende kwa jurutela mi district ni bilarugi wek kara kud lei migi podhi peko eni. En edoko dong safari mir adek. Awinjo maeni nyaworo maca, ento mukadho ang'ec gitie. Gibino gigam gikayo rombe eni gi, moko ginego, gigamo pig rimo mi kumgi gicwio, ma edok iwa lem ma tek ma waneno i area eni. Ento kum manok ma anwang'u i bang' chairman mi village mi Pazongo, amito anyuth ni judongo mwa mi district, district officials, man ke jo mi wildlife, ju ma gwoko lee i park, nia uko or dhanu moko ke gibi ginen ka nyo gicopo konyowa mi nwang'u kit lee e ang'o m'utie ka nego rombe. Wan waparo nia i saa mukende gitie adui, ento waparo nia nyo e tic pa Sitani, kuno nyo gin moko m'uroyere i lee eni. Urombi Emmanuel jawi kom LC5 mi Nebbi district ukwayo jurutela mi tedero man jurutela mi Parombo sub county ne ni kiew i bang' RDC kara giwok ku yor ang'o mi dwaru lei eni ne. This time round, I think I've already shared with the lower local government, especially the security head of Parombo sub-county, to officially write to district security committee chair, who is RDC, and we are all members, then so that you can process permission at least to start hunting, looking for it and kill it, whether it means by shooting, using gun, but we need to officially write for the operation. So the ball is in their hands, but also we shall keep monitoring. Pi Wan Luo TV, Opio John Paul i Nebbi District. Macalo yo acel me gwoko kabedo ma urumo lwak tutwalle, dul mo ma pito yen ma kilwongo ni One MTN gitye i Nebbi i gitye i Nwoya District. Gucako pito ko wek nen kidwoko piny rwom mi tongo yen ma tye lamal i kabedo mapol i lobo Uganda ni. Gin owaco ni gipito dong eka makato 2000 kulu me ko wek nen gitiyo kwede me bedo wai makar ki bene tic mukene ma mito yen ma atonga wek ni olo tok kidwok lyero ma iketo i kom yen ma gitye i kin paci. Man weng tye yo me gwoko kabedo ma orumo lwak kidwok lyero piny ma tye i kare man ni, kidwok bene piny rwom me adwogi me alokaloka me piny i kom dano ma gitye i Nwoya District. Watye ki ripot man ki bot Johnny Sani Ocaka con, en aye olubo kore. Pito ko man tye me konyo roco kabedo ma orumowa tutwalle i Nwoya District, ka ma yen mapol kiwang'o me makar, weko kabedo mapol odong' labongo yen. Dok ni ka ko man odongo, obikelo tic mapol i cing anywali ma gikwo i Nwoya District. Casper Jogeya, Chief Operating Officer me One MTN, otito ni ko ni ka odongo, bikelo lonyo mapol, dok bikonyo yubo jami mapol ma i kine tye iye karatac me coron, man TP, makar me tedo, medo i kine mukene. What we do is that we plant bamboo forests on degraded lands that must have been without any forests whatsoever for at least 10 years. We are aiming to develop a thriving bioeconomy to northern Uganda, meaning that in the future, Uganda could self-supply all the needed bioproducts, starting from commodities like paper, toilet paper, diapers, but also housing from bamboo. So the first product that is going to be released to the market is going to be sustainable charcoal that is supplied from commercial bamboo forests, so that in the future the pressure on the natural rainforests in DRC would be smaller. Kit meno bene, Tom Bob Ogwang, station manager mi dul man ma tye kwo i Lukai i Lungulu Sub-County, owaco ni pur man bimiyo kony ki lwak miyo itgi project ma pol i yo me riemo can. Omio nen ni omiogi project. Ka ebedo pito gwen, ebedo pito gwen. Ka gimito pur, lubo dong gin ma gin oyero, obino ni omiogi. Jo ame cok kacel, medo kacel kede NEVA ma orumo kan, obino ni opwonyo dhanu weng, wek ong'e kop i kom tic cing, pe bed ame dhanu kuro akura. Ang'eyo dhanu ma i Acholi kan gimaro pur. So, obino ni pur wapwonyogi, watye kacel ki team wa ma padi padi, obino pwonyogi i yore moro weng ma mitte me kwo. Tutwalle, adok i kop i kom kwan, kampuni tye kacel kede plan me neno ni oculo otino mogo i gang kwan. Dakatal bino ni oketo, ento pe i cani. So, jami woto mot mot te timere, te cobe weng. Kor man ubikelo dongo lobo bot lukin gang i yo me miyo botgi pii maleng kacel ki miyo botgi tic atima me konyo riemo can ma i pacci, kit ma Tadeus Businge waco. The community itself is a beneficiary of this project. One, like you can see, we have a water system. The community themselves are employed in this forest, and we have a number of other interventions in future that we have discussed together with them. So since the project began, the community itself has benefited, and we have a good working relationship with them. For this carbon project, we plant mainly two species. We have Bambusa vulgaris, which is naturalized, and then we have Oxytenanthera abyssinica, which is actually native to northern Uganda. So those are the two species that we are planting. Bamboo is known to absorb 25% more carbon and release 30% more oxygen to the atmosphere compared to other trees. Pito kor man bikonyo lwak ma tye i Nwoya District me lweny i kum alokaloka piny ma lube ki yen ma kitong'o me wang'o makar ma tye ka kelo peko ma pol bot lufur ma kwo kunu. Pi Wan Luo TV, Joni Sani Ocaka Con i Nwoya District. Foc ma dit me nong'o ripot ki bot Joni Sani Ocaka Con. Ki Arua City ma tye West Nile, dog paci ki bene lupwony nyo jo ma gikonyo jolo dhanu i kanisa ki lutino ma gitye i scout makato gin 120 gunongo pwony me 40 i kom kit me timo tic maber ki bene miyo kony bot dhanu ma nongo pi peko ma poto atura, tutwalle i kin dhanu ma i kin paci. Dul ma kilwongo ni The Rover Scouts Training Camp kono giyubo pi lutino magi dok otime ki i Aripeya Parish. Polle obedo bulu ma anyira ki awobe ma gunongo pwony ki bene jo mukene ma oteggi obedo tye iye pien gin gimiyo kony bot dhanu atikane i cawa me lega. Lacocwa Emmanuel Ojok okelo ripot man. Jurutela moko mir ekelesia man Scouts ma welgi romo 120 gidaro ponjiri moko i tenge mi Scouts i district mi Terego pi niyubiri i kum peko ma pod urek man nikonyo dhanu i kind pacu migi. Scouts eni ma gilwong'ire nia Rover Scouts ma nwang'ere i mukungu mir Aripeya i the diocese pa Katoli mir Arua gicokiri pi nindo ang'wen ka ninwang'u ponjiri eni. En ke ponjiri eni ubedo ni kwiro nindo pa ng'ati ma ucaku Scouts i wi ng'om zo, Lord Robert Baden-Powell. Jadit pa Scouts i Arua City nyo ke Scouts Commissioner Alio Bidria Emmanuel ukwayu dhanu enigi ma gidaru ponjiri ni neno nia giketo i tic ponjiri ma tung' tung' ma gidaru ka ninwang'u. Where he invited friends, boys of his friends, the Baden-Powell, to rally, to join scouting. So we are now following him as scout members, his advice. That is why we are expanding. The scouting is expanding now Uganda and worldwide. From school up to churches now. This is, how do you rate this? Is it district level, regional level? How do you rate this? This one is rated in diocese level. This lot here is diocese level. Which diocese? Arua diocese level. Okay. Yeah. How vibrant is the scout in Arua diocese? Arua diocese, we have quite many. They are very interesting, hard-working scouts. Yeah. Adaku Gumaleo ma utie jadit pa scouts i district mi Terego uwacu nia ponjiri eni udar maber, man bende etie ku gen ma nia dhanu eni gi gibecinwang'u bero i ng'ei ponjiri eni. The training is going okay. There is no problem in these 3 days. We are departing today after lunch. The level of participation is rovers. There are people called rovers who are ushers and the primary scouts. En ke jadit pa scouts i district mi Yumbe, Azibu Samuel, ujolo yub eni man ewacu nia dhanu ma gicokiri i ponjiri eni ginwang'u ponjiri i kum mer pi ng'om Uganda nyo ke patriotism. Is imparting leadership skills in these scouts to become useful citizens of this country. They are entirely going to work in the church, so to usher people in the church. And that is a good move for us as Ugandans. And though it is non-political, but all these scouts belong to a political party. So they belong to the government. All right. Yeah. En ke i kind dhanu ma gibedo kan mio ponji eni giweco bende ku Wan Luo TV kamae kite ma ponjirine uwoto kudo. We are happy because of my rovers, those who are from Oleny Primary School. And then I'm happy for my members who has come from church, any other churches. Today's day for me, I'm very happy about it. This has been one of the wonderful times in our moment. We need to be in scouting, we need to do a lot of charitable work, and that's what actually calls us as scouts. And when you're in that department, really, you need to be for people, you need to be pro people, you need to enjoy, you need to be also God-fearing. And for us, we nurture, and for us, we are for the nature. We don't want to destroy, we have to conserve our nature. That is actually. My name is Dominic Wakole. The issue I'm seeing right now is the importance of the church through the church scouts. You can see the way they are going, that is through patriotism and unity. Together we can. Ponji eni ukelo dhanu ni ai kabedo ma tung' tung' ma sagune i Arua City, Arua District, Terego District, Yumbe District man Koboko District. Pi lembang'eya mi Wan Luo Television, an nyinga Ujok Emmanuel ni ai kudi Terego District. I lok ang'eya ma mako biacara kombedi i Wan Luo Television, dul me State House Investors Protection Unit ma latela wigi tye kano Edith Nakalema guloko kono matut i kum tie pa moo ki gas i lobo Uganda. Gin unyamo lok kono ki miri me cako cwalo moo ma ki lobo Uganda woko me o i mwaka 2025, omyero dong moo no ocak kati woko. Gin uloko kono matut ki acel ki dul ma kilwongo ni Uganda National Oil Company, UNOC i yo macek. I nyamo lok kum tie pa moo ki dong kit me nyayo lonyo ki bene kelo nyaloni mapol me tic i kum moo ki gas i lobo Uganda. Wanen kong report man ki peratera ducu kombedi i lok ang'eya ma ocwiny. Itye ka neno Wan Luo Television. Uganda omoko ni gitye ki kulu moo madit ma i kare man kibyeko ni tye barrel bilion 6.5, dok kilwongo ni stock tank oil initially in place. Man moo ma onongo con tye. I kum moo man bilion man me barrel 1.4 nio 1.5 dong gibicako tic nyo gibicako totne wek obin woko. Uganda i kare man tye ki lancic i kum 40% pa moo ma tye i Albertine Graben. I yub mi cako nwong'o cente ki kum moo man kono bumako kabedo ma gilwongo ni East African Crude Oil Pipeline, Kabalega Industrial Park ki dong Uganda Oil Refinery ma kibikero i Kabale i Hoima District ma gubicako yubo moo i kine ka mwaka ma nyen 2025. Kit ma gibitiyo kwede ubuti i bure ni aryo, kibiluro moo barrel 60,000 nino ki nino, dok bene dul me EACOP man East African Crude Oil Pipeline gubicwalo woko i kabedo mukene me cero dong i cuk ma woko. Ladit ma loyo dul me UNOC, Mrs Proscovia Nabanja, owaco ni mon anyol Uganda myero guyubbe matek pien ni mono gibikelo gum mapol ni wok ki bedo tye pa moo i lobo Uganda kany. Polle gubitiyo ki Jinja Storage Terminal, man kabedo me gwoko moo ma bugwoko moo lita milion 30 ma dong kiluro woko i Jinja kuno. Our main function as the State House Investors Protection Unit is to ensure that we coordinate, collaborate, and promote the protection of every investment made in our country. And I can assure all of you that we are here determined and committed to continue defending, protecting, supporting, and ensuring that every investment in our country is well protected for the steady progress and development of our motherland, Uganda, the pearl of Africa. I kare ma tye ka lok bene, en omiyo ngec bot luco lok ang'eya ni mono ng'e keto cik ma gilwongo ni Petroleum Supply Amendment Act 2023, UNOC kono onongo twero me cako bedo kono ki kare me cwalo moo ni woko, ki dong bene me i dwe mi 12 i mwaka 2023, dok man aye bene omiyo bot gin ker me cwalo jami ma a ki kum moo man i cuk ma woko, ki bene cwalone bot company ma gitiyo i loko moo. Jami mapol ma obibino ki lok kom me toto moo ki gas ki i Uganda kene tye iye dongo lobo i kom jami ma kome nen kung kung i kine gedo ki dong bene gudi kin mukene. Loko kwo pa anywali i Uganda ki bene miyo ngec bot dhano mapol, medo ki miyo tic me atima. Pi lok ang'eya ma ocwiny i Wan Luo Television, Ania Sunday Akumo. Afoyo neno ripot meno kelowa i agikki i yub me lok ang'eya ma ocwiny i ceng ang'wen matin. Ania Sunday Akumo oting'o ni obed maber, wanwoyo lok ang'eya man diki cawa 2 me odiko.